Видза олан, веськыд эфирын «Ми тані олам» программа. Талун, апрель 14-ӧд лун, пекнича, и нӧшта шуа, мый талун Ыджыд пекнича, либӧ Великая пятница рочӧн кӧ. Гашкӧ, сы вӧсна меным сетісны программасӧ нуӧдны, мыйла сэтшӧм луныс, и гажӧдчыны оз позь, и мыйкӧ колӧ висьтавны, сейчас видлам, мед сёрниыс миян артмас. И ме чайта, артмас сы вӧсна, мый талун миян интереснӧй гӧсть, Мария Вячеславовна Кузьбожева. Бур лун, Мария Вячеславовна. Бур лун, Александр, бур лун. Да, рад тіянӧс аддзыны, ме чайта, ми тіянкӧд сёрнитыштам буретш сы йылысь, вот и тайӧ лун йывсьыс, и мый миянлы тайӧ луныс, и ставныслы, шуам, да, сёрнитыштам, сёрнитыштам. Да, ми веськыд эфирын, ме та йылысь кӧсъя нӧшта ӧтчыд туддны, висьтавны, и ті верманныд, дерт, миян дорӧ шыӧдчыны Телеграм либӧ ВКонтакте пыр. Мария Вячеславовна, вот Ыджыд пекнича, да, кыдзкӧ сідзи вот интереснӧ олӧмыс артмӧ. Наверно, кыдз олӧмас миян века овлывлӧ, да, сьӧда еджыда, либӧ сійӧ ыджыд шог, ыджыд гаж, и вот тані сідзжӧ Ыджыд пекнича медся шог луныс миян олӧмын, да, ми вонас, вонас, да, быд во. Да, и сы бӧрын медся гажа луныс, медся кыпыд луныс, ыджыд лун. А тэ ачыд тай сідзи шуин, олӧмас миян сідзи эм да. Век шогавны морт оз вермы, но и век радлыны да сьывны-йӧктыны да гажӧдчыны оз жӧ вермы. Колӧ, медым и сьӧлӧмыдлы бурмӧмыс вӧлі, но колӧ и сьӧлӧмдойыд тоже. Колӧ. Вӧлӧмкӧ, колӧ. Сідзи Енмыс шулӧма. И вот казьтылын кӧ нин тайӧ темасӧ, то, гашкӧ, ме лыддя Иоанн Кронштадтский, святӧй праведнӧйлысь некымын кыв та йылысь. Быттьӧкӧ нарочнӧ дасьті, эг эськӧ нарочнӧ та вылӧ дасьті да, но сідзи артмис ки улын. Экспромт. И кыдз тай на шулӧны веруйтысь йӧз, мый ставыс пӧ сійӧ абу дзик случайнӧй артмӧмтор. Сідзкӧ колӧ вӧлі, медым тайӧ менам син вылын, водзын вӧлі ӧні дасьтӧма, и тайӧс мед шуны колӧ. Иоанн Кронштадтский, святой праведный, рочӧн, да, рочӧн. Где было бы место для борьбы, для подвигов, для добродетели, если бы не было нам причиняемо зла от ближних, если бы нас не обижали? Где было бы место терпению обид, кротости и смирению? Видишь, что нам надо испытывать многократное зло, чтобы явить свою добродетель и получить венцы. Тайӧ ӧд Иисуслӧн олӧм йывсьыс тшӧтш. Кымын морт, кодӧс сійӧ вӧлі лыддьӧ, чайтӧ матыссаясӧн, сы бӧрся мунысьясӧн, кор сьӧкыд кад воис, сыысь бергӧдчисны, изъясын лыйлісны. И тадзи и морт олӧмас тоже овлӧ. Но Ен пӧ тайӧс мӧдӧдӧ быдӧнлы татшӧм испытаниесӧ, сы вӧсна татшӧм лёк пыр прӧйдитӧм пырыс и тэ гӧгӧрвоан бурыслысь донсӧ. И бур йӧзыслысь донсӧ гӧгӧрвоан. Да, и вот вежа-айяс шуӧны, мый мортыс пӧ, но шоча локтӧ вичкоӧ сідз прӧстӧ, да? Да. Век кутшӧмкӧ дой бӧрын, да, да, дой дырйи. Да, кутшӧмкӧ сідзи. Либӧ сэні висьӧм, либӧ ещӧ, да, либӧ кутшӧмкӧ воштӧм, либӧ ещӧ. Да, да. Да. А вот тіян сідз жӧ артмис, или ті ньӧжйӧникӧн, ньӧжйӧникӧн пырӧдчин? Менам и сідз, и абу дзик стӧч сідз. Ме ӧд уна во атеисткаӧн вӧлі. Комсомолка, да, партийнӧй морт, и вӧлі весиг активнӧй атеисткаӧн, не прӧстӧ. Вот, но и физика ме велӧдысь образование сертиыс кӧ, ме материалистка. Меным ставсӧ колӧ пуктыны ӧта-мӧд бӧрсяс, причинно-следственнӧй должен лоны йитӧдъяс быдтор олӧмас, быдторйын. Сэтшӧм менам юр вежӧрӧй сідзи думайтӧ. Но вот эмӧсь сэтшӧм юалӧмъяс, код вылӧ тэ физика отсӧгӧн вочакывсӧ он вермы корсьны. И неважӧн на ме кыз книгаысь, зэв кызӧд ён сэтшӧм сьӧкыд книга лыдди Эйнштейнлӧн, да, олӧм вылас видзӧдлӧмъяс йывсьыс, не сӧмын аслас теория йывсьыс. И сэтӧні вӧлӧмкӧ тайӧ сэтшӧм ыджыд юр вежӧра мортлӧн вӧліны сэтшӧм юалӧмъяс олӧмас, код вылӧ сійӧ оз вермы вочакывсӧ сетны. И сійӧ веруйтӧ. Сійӧ веруйтӧ, мый эм мыйкӧ сылы гӧгӧрвотӧмтор, коді коді веськӧдлӧ быдторйӧн. А мортыс сӧмын думыштны кужӧ. Оз кӧ гӧгӧрво, веруйтӧ. Эм физика, эм метафизика, да, шуам, эм кутшӧмкӧ, да, шуам, область, рочӧн кӧ шуны, да, кодӧс тэ он вермы, да, некутшӧм уравнениеӧн да мый да. Да. И вот вичкоас ме, веруйтӧмыс менам дзоля дырсянь, гашкӧ, вӧлі, сы вӧсна мый менам ыджыд мам вӧлі ӧбраз дорад сувтӧдӧ, дзоля дырсянь. Ага. «Отче наш»-тӧ вӧлі дженьыдика, кӧть ог дзоньнас, но ме вӧлі асывнас лыддя, ме сійӧ помнитышта, дзоля дырся кадсӧ. Но веруйтӧмыс вӧлі, и коми йӧз пытшкас тоже быттьӧкӧ сэтшӧм абу фанатичнӧй, гашкӧ, вера коми йӧзыд, но вераыс вӧлі нин, сійӧ пыр кутісны комиясыд, деревняясад. Вот тайӧ зэв интереснӧй тор. Да, миян тоже семьяас вӧлі сэтшӧм, ыджыд бать вӧлі сійӧ сэтшӧм коммунист, мый вот кыдзи киноясын. Да, помнитан, коммунист. Да, да. Да, ме сэтшӧм жӧ вӧлі. Но збыль, но сійӧ бур морт, и зэв честнӧй морт, и сійӧ вӧлі, кутшӧм, ну, гордитчӧ сійӧн, мый сійӧ сэтшӧм вот коммунист, збыль, вот, ыджыд мам абуджык. Сійӧ мударас матынджык, кыдз шуасны, да. Но сы вылӧ видзӧдтӧг. Ми быд во тӧдім, вот верба лун локтӧ, вот ыджыд лун локтӧ, да, и верба ваям, и сы дырйи, да, но кыдз верба ваям, чипан коль краситам, и быттьӧ сідзи колӧ. Да. Вот а мыйла сідзи? И ӧбразъясыд керкаясыд эз бырлыны. Да, и кыдз ми тӧдім сійӧ кадсӧ, кор тайӧ колӧ вӧчны. Но вот кодкӧ ведь висьталӧ. Век вӧлі, да, сиктад олысьяс пиад век вӧлі кодкӧ, коді ставсӧ тайӧс вӧлі мукӧдъясыслы висьталӧ, миян вӧлі пӧрысь ань, ӧтка ань, Марья нима, сійӧ вӧлі ветлӧдлӧ, пыртӧ челядьӧс керкаысь керка, менӧ сійӧ жӧ пыртліс. А, нарочнӧй морт вӧлі. Да, вӧлі сэтшӧм морт. Ме помнита, мый сійӧ олӧма нин вӧлі, но пыр вӧлі любуйтча чужӧм вылас, видзӧда, чужӧмыс лӧсталӧ и шыльыд. Вот олӧма нин, но шыльыд, шыльыд и лӧсталӧ вӧлі сэтшӧма. И ме ачым вежанялі тоже. Вежанялі, весиг ӧтилі, менам троюроднӧй быттьӧкӧ племянницаяс, кыкӧс ме пырті вежанялі, и суседкалысь нывка тоже пырті вежанялі. Помнита найӧс. На вӧсна ме тоже кыв кута Ен водзын, кӧть и дзоля на вӧлі. А видзӧдлӧй. Но сэсся ті мӧдысь на пыртчинныд, да? Сэсся ме мӧдысь пыртчи, кор чужис менам внучка, и колӧ вӧлі пыртны вичко, вот ми сёрнитчим, отец Филипп пыртіс внучканымӧс, и сійӧ менсьым юаліс, а ме ачым кыдзи. Ме висьталі, кыдзи менӧ пыртлісны дзоля дырйи, висьталӧм серти, ыджыд мамлӧн висьталӧм серти. И сійӧ шуис, но, гашкӧ, сійӧс оз позь ёна лыддьыны правильнӧй пыртӧмӧн, и менӧ сійӧ выльысь пыртіс вичкоын, храмын. Мед гарантияыс вӧлі. Да, да. Гарантия ли мый ли, но мед правильнӧй вӧлі, вера сертиыс кыдз колӧ. Вот, а вот. Ён, да. Юавны кӧсъя, да? Вот мортыс олӧ, олӧ, гашкӧ, том дырйиыс сылы ставыс тырмӧ. Да. А кутшӧмкӧ кадӧ вот ставыс буракӧ оз нин тырмы, да, мыйкӧ вот колӧ мортыслы, вот кутшӧмкӧ сэтшӧмтор, а мый ради олӧ, а мый сылы шонтӧ ловсӧ, да. И вот татшӧм юалӧмъяс, наверно, кыптӧны. Нормальнӧй мортлӧн кӧ, наверно, кыптӧны, да, вот шуам, а кутшӧм кадӧ татшӧм юалӧмъяс тэнад? Но уджалігад збыль некор думайтнысӧ татшӧмторъяс йывсьыд. Уджалігад ёна думайтан удж йывсьыд да быдлунъя тӧждъяс тэнад олан. Суета, кыдз шуласны веруйтысьяс. Суета, сует. Сідзи и эм. А сэсся кор, ачымӧс кӧ шуны, кор активнӧя уджавнысӧ ме дугді, да, унджык кад лои гортын овны, верӧскӧд, коркӧ ӧтчыд ме проповедь вылын кылі, и пыдӧ меным юр вемӧдз йиджис сійӧ мӧвпыс, проповедь вылын батюшка шуис, мый ті кӧ нэмсӧ оланныд, эз миянлы лично, но меным инмис, оланныд венчайтчытӧг верӧсыдкӧд, сідзкӧ ті мӧдар югыдас веськаланныд торйӧн. Вот. Ме сэсся таысь повзи. Ми кыкнан верӧскӧд тайӧ кывлім, ӧтлаын вӧлім сэки служба вылас. Кӧть эськӧ сійӧ гежӧда ветлӧ, но сэки ӧтлаын вӧлім. И ме сэсся надзӧникӧн куті верӧсӧс настраивайтны, сёрнитны. Мися, вай, да, кыдзи кужӧ, да, мися, вай ми тэкӧд венчайтчам. Ме ог кӧсйы, медым сійӧ олӧмас, ми татчӧ ӧд регыдик кежлӧ волам, а веритам кӧ ми, то миян мед шӧр олӧмыс, мед главнӧй олӧмыс ӧд миян мӧдар югыдын лоӧ. Сэтӧн ӧд олӧмыслӧн помыс абу. Ме ог кӧсйы, медым миянӧс торйӧдісны тэкӧд. Тані вӧлі му вылас лӧсьыд ӧтлаӧдны миянкӧд. Да, и ме кӧсъя, медым ми ӧтлаын вылім сэні. Ми венчайтчим. Ми 2020-ӧд воын венчайтчим. И вот тайӧ 2020-ӧд во венчайтчӧм бӧрас асланым Пажгаын венчайтчим, мича вичкоын, уна ёртъяс волісны миян тайӧ, но, шуд вылас. И сы бӧрын сэсся ме куті и частӧджык волывлыны и вичкоӧ. Сысянь только заводитчи быттьӧкӧ, кыдз шуласны, воцерковляйтчынысӧ. Сысянь, 2020-ӧд восянь сӧмын. На. Ми зэв на том прихожанка. Зэв на том прихожанка. И менам абу ёна крепыд вера, гашкӧ. Менам овлӧны ювалӧмъяс, овлӧны сомнениеяс. А вот, ме зэв ставсӧ кывза эськӧ, но. Вот буретш та йылысь ме кӧсъя сёрнитны, да, вот мортыслӧн, весиг тэ вот ме лыддьылі, но, вежа айяслӧн, да, и весиг тэ налӧн сійӧ овлӧ. Но налы, гашкӧ, кодкӧ отсалас, налӧн жӧ ёртъясыс духовникъяс да, мый да кыдзи, мый, кутшӧмкӧ вочавидзӧм сетасны. А вот тэ кыдзи, вот тэ, кутшӧм тэнад этія мӧвпъяс, кутшӧм сомнениеяс овлӧ? Ме вот бара жӧ физик. Ме вот бара жӧ физик, и ме гӧгӧрвоа, мый сійӧ тӧдӧмлунъясыс, кодан тыр менам юр вежӧрӧй, сійӧ ставыс мортлӧн думайтӧм. Мортлӧн вӧчӧм теорияясыс, шуам, кад йылысь. Кадыс ӧд ачыс абу. Оз кӧ сійӧс морт вӧч. Да, часӧн либӧ секундомерӧн, либӧ кыдзи тай на, Сальвадор Далилӧн циферблатыс сылӧ и вошӧ. Сійӧ вот мортлӧн только шуӧмтор, мерайтантор кадыс. Сійӧ жӧ и пространствоыс, сійӧ жӧ. Абу кӧ морт, абу и пространство. Сійӧ ставыс мортлӧн думыштӧмторъяс. Став теорияясыс. А мыйкӧ кӧ думайтан, таысь кындзи ещӧ веськӧдлӧ тэнад олӧмӧн, став мирнас веськӧдлӧ, вот мый сійӧ сэтшӧмыс. И тэ ёна думайтігад татчӧ всё равно воан Ен дорӧ. Сы вӧсна мый и Гегель, и Эйнштейн шулі нин, и ставӧн, кыдзи кӧть мый эз думайтны найӧ, но найӧ воӧны первоначалоӧ быдӧн. Позьӧ разнӧй ногӧн, разнӧй нимӧн тайӧс шуны, первоначалосӧ. Миян ведь тоже и веруйтігӧн разнӧй нимӧн жӧ тайӧс шуӧны. Но тайӧ сійӧ, мыйӧ тэ веритан. Он кӧ верит, тэнад делӧ, кыдзи тэ олан. А веритан кӧ, тэ быть должен гӧгӧрвоны, мый эм сійӧ, коді веськӧдлӧ быдторйӧн, коді лэдзӧ вӧчны либӧ оз лэдз вӧчны, коді тэнӧ отсалӧ, коді тэнӧ бордйӧ лэптывлӧ, но сійӧ ставыс абу тэнад лично, тэнад киын, абу тэнад лично юр вемад. Но тайӧ тэ шуан, вот, быттьӧ тэ, кыдз шуасны, ну, сійӧ жӧ уравнение, да? Да. Вот тэ оз тырмы кутшӧмкӧ сэні ӧти компонент, да, сійӧ компонент, докажитны он вермы. Тэнад Ен сійӧ, да. Да. А вот, а вот, нӧшта и, наверно, сьӧлӧмнад кыдзкӧ сійӧ вот кылан. Гашкӧ, просто сьӧлӧмыд корӧ. Оз? Вот, да. Та боксянь колӧ, наверно, медым унджык кад колис. Сы вӧсна мый ме вот сьӧлӧм кылӧмӧн пыр кӧсъя, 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 кыся, но ме сэтчӧдзыс эг во на. Ме эг на во, ме ог на сійӧс вермы шуны, мый вот менӧ тыртӧ сэтшӧм радейтӧм Ен дорас, кыдзи вот мукӧд йӧзыс висьталӧны, и синъясыс налӧн мӧд нога видзӧдӧны. Вот сійӧ чужӧм сертиыс весиг видзӧдлан да гӧгӧрвоан сэтшӧм йӧзсӧ. Вот. А мый тэ сійӧ чувствуйтан, значит, ну, гашкӧ, ну, завидьтан ли мый ли, вот налы, вот сэтӧ Ен, вот югзьӧ. Завидьта эм. Завидьта эм, эм сэтшӧмыс. Но ме чайта, мый, гашкӧ, ме сэтчӧдзыс верма жӧ воӧдчыны. Надейтча, мый верма жӧ воӧдчыны. А сэтшӧм йӧзсӧ ме аддза ас гӧгӧрын эмӧсь. И вот найӧ, вот шуам, кор вӧлі общӧй соборование миян, сэтшӧм на важӧн. Сэсся ӧні вӧлі то Бербатӧ вежӧдӧм, сэсся ыджыд лун дырйи аддзысьлам бара. И вот налӧн быттьӧкӧ кылӧмыс и ӧта-мӧд дорӧ радейтӧмыс мӧдджык. Мӧдджык. Сёрнитам на, Мария Вячеславовна. Ӧні миян кад неыджыд косталӧм вӧчны, ну, реклама торйӧн. Сійӧ прӧйдитас, и ми водзӧ на сёрнитам. Реклама. «Ми тані олам» программа веськыд эфирын. Талун ми сёрнитам Мария Вячеславовна Кузьбожевакӧд, но, в общем, ставсӧ сёрнитам. И Енлы эскӧм йылысь, и олӧм йывсьыс, и вичко йылысь, сы вӧсна мый талун Ыджыд пекнича. И регыд нин лоӧ Ыджыд лун. Ыджыд лун. Да. Вот, быд во, да, быд во ми сэтчӧ мунам, мунам и пыр виччысям тайӧ лунсӧ. Да. Виччысям ёна. Ыджыд надеяӧн. Особенно кор сэтшӧм сьӧкыд вояс, сьӧкыд кадъяс, торъя ыджыд надеяӧн виччысям Ыджыд лунтӧ. А вот заводитім кӧ сёрнитны, но вичко йывсьыд ми сёрнитам на, тіян вичко йылысь. А вот, тӧданныд, вот менам праздникыс заводитӧнысӧ водзвыв, да, сійӧ субботанас. А вот сійӧ кор тэ телевизор включитан, ми гӧтыркӧд пуксям и виччысям, тіян. Ме виччыся жӧ. Ме виччыся жӧ, виччыся жӧ. Тӧданін, мый НТВ пыр кутасны петкӧдлыны Иерусалим, веськыд йитӧдӧн, чассянь, кымынын сійӧ лоас, зэв виччысяна торйыс, мый Енсянь би му вылӧ лоӧ мӧдӧдӧма. И сідзкӧ олӧмыс кутас водзӧ мунны на. Некутшӧм на миян ыджыд лёктор оз ло му вылын. Вот тайӧ ыджыд надеяӧн виччысям, видзӧдам, да, и радлам. Синвад, наверно, петлӧ. Петлӧ. Петлӧ, петлӧ. Чилзлам кӧдырйиыс. Видзӧд, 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 видзӧд то. Ага. Но менӧ тіян удайтчывліс сійӧ вот храмас волыны, буретш вот сійӧ местасӧ ме, дерт, аддзылі. Но абу Ыджыд лун, вот, сы вӧсна мый, но эг веськав сійӧ кадас. Кӧть эськӧ кутшӧм сюрӧ тӧдсаяс менам сійӧ Ыджыд лунас веськавлісны жӧ, да. И аддзылісны сійӧ бисӧ, кор сійӧ лэччӧ, весиг стен кузяс ӧд лэччӧ мукӧддырйиыс. Да, сійӧ вообще. Ой, кыдзи, да, вот кыдзи сійӧ аддзывны. Но ме, дерт, Иерусалимад эг вӧвлы на. Но код тӧдас, гашкӧ, коркӧ удайтчылас на. Да, сійӧ позьӧ. Но бур, мый петкӧдлӧны, телевизор пырыс петкӧдлӧны, да, став мир пасьталаыс, йӧз вермӧны видзӧдны. Да, вот сёрнитны кӧ кутім сы йылысь, вот мый ми аддзылім, кӧні ми вӧлім, да, вот ті кытчӧкӧ ветлінныд такӧд йитӧд? Да, да. Ме висьталі нин, 20-ӧд воын заводиті ёнджыкасӧ быттьӧкӧ и вичко улын, и ас пытшкын гӧгӧрвоны православнӧй верасӧ, и велӧдӧмсӧ сы кузя, и та бӧрын менам артмис кыкысь ветлӧм, ылӧ кодь жӧ ветлӧм, ӧтикӧ сійӧ Крымӧ, паломническӧй ветлӧм вӧлі. Комисяньыс миян ыджыд кодь группа вӧлі, Елена Егоровна Шомысова миян вӧлі котыртысьыс, нулысьыс. Сійӧ май тӧлысьын вӧлі, 21-ӧд во май тӧлысьын. А август тӧлысьӧ ми верӧскӧд ветлім, Соловки манастырын олім, сэтӧні тоже вӧлі паломническӧй ветлӧм миян, тоже Елена Егоровна Шомысова миянӧс котыртысьыс вӧлі, нулысьыс. И тайӧ, дерт, зэв кузя, дыр, бура, сьӧлӧмсянь казьтылан ветлӧмъяс. Кыкнанныс? Кыкнанныс. А мыйӧн торъялӧны? Торъялӧны. Но первойыс вӧлі Крымад, быттьӧкӧ сійӧ абуджык. Жарджык. Абуджык сэтшӧм паломническӧй. Сэтӧні и олім ми санаторийын, дерт, орччӧн зэв мича вичко, зэв важся. А кутшӧм карын? Нижняя Ореанда. Ага. Да, Ялтасянь неылын. Вичко вылӧ ветлывлам, службаяс вылас, сэтӧні греческӧй служба, греческӧй ног. Нуӧдӧны, зэв интереснӧй ас ногыссӧ, первойысь ми сэтшӧмсӧ кывлім, ветлӧдлім, кор сійӧ вичкоас. А Соловкиад сэтӧні збыль вӧд манастыр. Да. Сэтӧні вӧд действующӧй манастыр. И сэтӧні, дерт, и висьтасьнытӧ кор мунан манакъяс водзад, и кор службатӧ, и дарйӧдлӧны сэні, и службаыс сэні сьӧкыд и кузь. Да, да, да. Сэтӧні мӧдджык. И молитватӧ сэтӧні лыддьӧны группаад, коді миянкӧд вӧлі, асывсяньыс водз и рытнас, и луннас ставӧн книгаясӧн ветлӧдлӧны. вӧліны, кӧть и быттьӧкӧ ӧти дісянь мӧд діӧдз миянӧс новлӧдлісны тоже став святӧй местаясӧдыс, вот ставӧн асланыс молитвенник книжкаясӧн. И быдлаын вӧлі, кӧть весиг ичӧтик вӧвлӧм крам, но киссьӧм нин, нинӧм нин сэтӧн абу, куш стенъясыс, но быдла либӧ кӧть казьтылан крест только сулалӧ. Быдлаын вӧлі нуӧдӧма миянлы кӧть ичӧтик, но служба. Настоящӧй. Сэні ёнаджык, сэтӧні вынаджык, дерт, сійӧ лои ветлӧмыс. Ёнджыка чувствуйтан? Да, да, чувствуйтан. Вежсьӧ, ёнджыка пытшкӧсыд. Ну да, сэн ещӧ тайӧ діыслӧн сэтшӧм историяыс, и, да, и страшнӧй, да. Да, и страшнӧй, да, и святӧй. Да. Да. Кытчӧкӧ планируйтан? Окота эськӧ, окота эськӧ ещӧ ветлыны, но таво вылӧ пока тайӧ эг думышт, я валамын эг на вылӧ, но таво вылӧ ми колӧ вылӧ водзджыкысь эг ӧні удитӧй, шуам. Но окота жӧ сэтчӧ волыны. А мый сетӧ сійӧ ветлӧмыс? Мый сетӧ, ме тайӧ на шуи, мися, менам вот пытшкӧсса лунын быттьӧкӧ сійӧ вот сьӧлӧм кылӧмыс абуджык на сэтшӧм ён, абуджык на сэтшӧм, оз менӧ ёна тырт на, вераыс. Менам зэв суетнӧй олӧмӧй, менам зэв светскӧй олӧмӧй. И меным озджык тырмы, мен колӧ лолӧс ёнджыка тыртны вот тайӧн. Зумыдджык мед вӧлі. И тайӧ вот, ме чайта да, ветлӧмъясыс менам вот буретш сьӧлӧмӧдз йиджӧны. Менам ӧд юр вемӧй эськӧ сійӧ гӧгӧрвоӧ, юр вемӧй. Но вот пытшкӧсса сьӧлӧмын мед ставӧн кывны сійӧ верасӧ, менам сэтшӧмыс абу на. Да. Но эм йӧз, кодъяс вылӧ позьӧ видзӧдӧмӧн, да, позьӧ кыдзкӧ сӧвмыны. Да. Вот ӧні заводитӧ мисьтавны йӧз йылысь, кодъяслӧн би синмас. Да, чужӧмыс вежсьӧ, быттьӧкӧ югдӧ. Татшӧмъясыс эм тіян вичкоын? Эм. Миян эм Тамара Романовна, нимыс сылӧн олӧма нин ань, тӧрыт на паныдасим, просто случайно лавкаын паныдасим, и то сійӧ матыстчис, шуӧ: «Я так вас люблю, я так вас люблю, а я вас как люблю, Тамара Романовна». Вот сэтшӧм сійӧ мортыс. Вот даже, шуам, абу ни сӧмын вичкоын. И сійӧ батюшкалӧн миян, отец Тахийлӧн медпервӧй отсасьысь сэтӧні. Олӧма нин. Сійӧ пыр и пусьӧ, и вайӧ быд служба вылӧ уна сёян сьӧрсьыс, ылын кодь, велосипед вылӧ пусьӧмӧн вайӧ. Ачыс сійӧ зэв сьӧкыд олӧм олӧма, сійӧ, кыдз шуласны, войналӧн кага, сійӧ мунӧма. Сэтшӧм нин сійӧ олӧма, да, сэтшӧма нин олӧма. И сійӧ весиг семьяыскӧд концлагерь пыр веськавлӧма, прыгитӧма, зэв ӧд сьӧкыд олӧмыс сылӧн вӧлі. А сэтшӧм сьӧлӧмлуныс сылӧн ыджыд, и сэтшӧм радейтӧмыс, вот сылӧн тыр. Вот сылӧн быдӧнлы миянлы вичмӧ радейтӧмыс. Эмӧсь сэтшӧм йӧз. Кутшӧм интересно. Миян Пажгаын, приходын миян. Помнитан, кыдз пьесаяс тай юасьӧны, мыйла пӧ тэ сэтшӧм небыд. А сы вӧсна пӧ ёна пӧ менӧ личкаліс, да, олӧмыс личкаліс, да, сы вӧсна и небыд, да. Да, да. Вот татшӧм йӧз. А вот висьталышт, но, телевизор видзӧдысьяс, гашкӧ, эз ставӧн вӧвны Пажгаын, сэні кутшӧм мича, да, мича пу вичко вӧчӧмаӧсь, да, отец Тахий ёртъясыскӧд. Да. Сэні миян эськӧ нэмӧвӧйся важ вичко сулалӧ, кирпичысь вӧчӧм, зэв джуджыд, да, дом культуры, зэв джуджыд колокольня вӧлӧма, и коркӧ вӧлӧм сылӧн жыннян шыыс кылӧ Сыктывкарӧдз. Ого. Да, сэтшӧм вӧлӧм мича да ыджыд вичко. Но ӧні сэні пока дом культуры, но дом культуры выльсӧ миян, надейтчам да, мый таво помаласны строитӧны ӧні ёна. И вичкосӧ прӧстмӧдасны да, гашкӧ, бӧр лоӧ мыйкӧ на и ыджыд вичко коркӧ вӧчӧма. А пока сійӧ суд да делӧ, кыдз шуласны, вичко дорас миян местнӧй предприниматель Забоев Виктор, царствие небесное, абу нин ловъя, бур морт, бур киа морт, зарни киа морт. Сійӧ строитіс тайӧ пуысь зэв мича вичко. Гашкӧ, сійӧ быттьӧкӧ позьӧ часовняӧн вӧлі шуны, но сійӧ полноценнӧй тыр вичко ӧні, мӧдыс абу да. Вот. И отец Тахий миян заводитіс приходад волывлыны, вичкоыс кор эз на вӧв, сӧмын вӧлі молельнӧй, неыджыд ӧти жыр комната только вӧлі, кӧдзыд, некутшӧм отопление нинӧм абу, би абу. Вот, сэсянь сійӧ заводитіс, эз повзьы том морт. И ӧні нэмсӧ, вот, кымын во нин сійӧ миянкӧд. А мыйла ме помнита сы вӧсна, мый ми тіян пыр мунам. Да, да. Кор, да, крестнӧй ходӧн. Крестнӧй ходӧн, да. Тіян Пажган узям. Да. Да, и дерт, сэні молитвасӧ лыддьӧны, вот буретш вӧлі тіян жыръяд, дзоля жыръяд, ӧні, дерт, вичкӧны сэні. Ӧні вичкӧны. Да, отец Стахий зэв радпырысь паныдалӧ йӧзсӧ. Да, сійӧ миян зэв сибыд морт. Быдӧн дорӧ кужӧ, челядь дорӧ, олӧма йӧз дорӧ, быдӧн дорӧ. Ыджыд терпение сылӧн. Волывлӧны ӧд служба вылад и овлӧ весиг и гажа юран, и быд ногыс, сэтшӧмыс тоже ӧд эм, но сылӧн зэв ыджыд терпение морт. И челядь, видзӧда да, ӧні унаӧн кутісны волыны, даръясьӧны унаӧн. Вайлӧны мам-батьясыс, том мам-батьясыс, мужичӧйяс кутісны ёнджык тоже волыны, том мужичӧйяс. Вот ме казялі, мый ёнджыкасӧ нывбабаяс волывлӧны. Да, унджыкыс, дерт, нывбаба. А мыйла тайӧ? А ог тӧд мыйла. Нывбаба, наверно, ёнджыка, гашкӧ, вот ме моз полӧ, медым мӧдар югыдас лои и сылы, и матыссаясыслы лӧсьыд, и челядь вӧснаыс век сійӧ молитватӧ лыддьӧ вӧйылун. Ёнджыка думайтӧ, наверно, да, матысса йӧз. Да, да. Эм код йылысь думайтны быд аньлӧн. Да, интересно. А ті даръясьны жӧ тійӧ кыдзкӧ, тійӧ вот ӧні мый лӧсьӧдчанныд жӧ? Ме лӧсьӧдча, аски миян рытнас лоӧ первой, да, службаыс мыйкӧ даръясьӧмӧн. Но даръясьӧныс ыджыд лун служба бӧрас, помас нин, кор помасяс, и воскресеньеас нин вуджас, войнас нин лоӧ воскресеньеас. А висьтасьнысӧ рытъянас корӧ отец Стахий, ме кӧсъя ветлыны висьтасьнысӧ рытъя вылыс. Сэсся миян лоӧ крестнӧй ход, вичко гӧгӧр, ичӧтик крестнӧй ход, сэсся лоӧ ыджыд видз, ой, ыджыд лун служба, сэсся сы бӧрын даръяласны. Вот сэтшӧм миян. Мария Вячеславовна, кыдзкӧ колӧ нин регыд нин сигӧртны миянлы сёрнинымӧс, да. Помасис нин. Но пӧшти нин, пӧшти нин петкӧдлӧны, мый колӧ нин кыдзкӧ дугӧдчыны. Тані эськӧ юасьӧны, вот Александр Чуюров юалӧ, ог тӧд, кыдз ті гӧгӧрвоанныд юалӧмсӧ: быд мортлӧн эм аслас ангел, и кыдзи сыкӧд позьӧ сёрнитны? А кыдзи эмӧсь молитваяс, ангеллы сиӧм молитваяс эмӧсь, сійӧс лыддьыны, а сёрнитнысӧ ӧд аслад ангелыдкӧд сійӧ пӧ пыр тэ сайын. А мукӧддырйиыс и тэнӧ ки вылад кутӧ. Так что коді кыдзи кужӧ, кутшӧм кывъяс сюрӧны, сійӧ кывъяснад и позьӧ ангел дорад шыасьны. Не сӧмын молитваӧн, кодӧс гижӧма книгаясын, вот тайӧ ангелу посвящение. Эм сэтшӧм молитваяс нарочнӧй. Мария Вячеславовна, аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ. Дерт, миян вӧлі на эськӧ ӧти сюжет, да ог нин сійӧ петкӧдлӧй, ог нин удитӧй, да. Но аттьӧ, но ме кӧсъя шуны, мед ми ӧні вуджим тайӧ ыджыд видзсӧ, да, и мед эськӧ ыджыд луныс бара на миянлы сетас ыджыд эскӧм. Мый ставыс лоӧ миян олӧмын бур. Сідзи и лоӧ. Он кӧ эскы ӧд, сьӧкыдлунъястӧ прӧйдитны он вермы. Кор матысса йӧзыд мунӧны, кор дзебны лоӧ зэв дона йӧзӧс. Не кӧ вера, сійӧ ӧд он вермы, некыдзи сьӧлӧмыд потас. А вераыд и отсалӧ, сы вӧсна мый тэ тӧдан, ми татӧн регыдик кежлӧ волам. А коркӧ лоӧ кад, мый аддзысьлам ставныскӧд, кодъяс миян дорысь кадысь водз татысь мунісны. Вот тайӧ вераыс, вот та дырйи торъя нин ёна вераыд колӧ. Да. Мый, та бӧрын содтынысӧ нинӧм нин. Аттьӧ тіянлы, мый волінныд миян студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый миян студияын вӧлі культура кузя министр вӧвлӧм, да уна быдсяма регалия морт, и гимназияын веськӧдлысь, и быдтор, но зэв бур Пажга сиктса олысь Мария Вячеславовна Кузьбожева. Став бурсӧ. Аддзысьлы тадзи, дона.